morning, good morning, good morning. Today is September 5, 2025. Time check budoy. 8:37. Biyernes nga adlaw. Araw ng pasasalamat, araw ng pagninilay-nilay. Salamat sir. Baga kita niya nahin, namimilinghin. Plants and zombies. Bugas nganin suraiton. Sige. Thank you. Okay, nga salaton naton layton. Salamat. Wari ka matutuunan. Bado ano? Salamat ha. Nyara na ito niyo? Sergio. Bugas nganin kuan nganin baga kape nganin. Diri itong tikan hati ka paalayo nito nga grasya ha. Okay. Inay. Okay. Oo ha. Sige mano. Damo nga salamat. Makaturon na ako. Oo, wala rin nga sa lahat naton layton ha. Pwede na rin nga sa ato naton lay ni ha. Salamat. Ha? Ha? Siya ha. Salamat. No. Mga paragpidig po mga salamat. Imbiya kong painting ang mga paragpidig kab. Good morning. Today is September 5, 2025. Time check budoy. 8:37. Biyernes nga adlaw. Araw ng pasasalamat, araw ng pagninilay-nilay. Iyan na. Adin aton nakabox na. Aton na naging segregate. Bali napulo init sulod ha. Ano ha kay gi-explicar ta ito. Napulo init sulod. Itsulod hinin mga kape. May daw sa kakilo nga bugas. Nganhin baka may adali 5 nga dilata inin. So kakulo pa no baga na malit kami. Paupod ako nagsinod-sunod diya baga hito na bagat lambong nga kanto. Salamat lagi hapon iton iyo pagtapod ha akon bisan pa iton akon naong diri tapuran balitaw 20 ni kabugos ada daan la ko nagsisiring nga ini insugo ha akon pakialayon ini nga pandarahog panlabyog hingrasya nga para inila hiton 20 kabugos nga atong bibilngon nga parag pidikab nga lagas intalon kaya no ito hiya nasakayan hiya hinusa nga lagas sumakayan parag pidikab ngayon talon haros ko nang magpakauutot daram paniguro iyan talon gindulhan hin 200 haros ko nang baga magpakatuok so baga na inspire hiya amo iging paagi ha aton rason iging papaagi haton inin nga mga grasya kay ano diri karuyag signon nga diri hiya baga siring pa parayaw nun diri iton ha itiya hiton ma-inspire ko no iton iba gihapon nga sugad kung kaya no iging papaagi haton itungod nagi-enjoy hiya ngayon hiton iya mga pipira nga mga minahal kinabuhi nga nagkikita haaton. You know what, iton niya maaram iton niya akong from the bottom iton akong kulong nga mga patay kaya no I'm open haiya. That's the reason siguro nga natapod hiya kay diri ako naglilirong, diri ako nagkukunwari kung hino ako nga tao. Kaya saring ko pa man kung may dahay mo igsusumat kulang pa iton igdudod nga dudod niyang ko pa kay I'm not kuan sharing pa dir ako hipokrito nga tao nga magtatago iton kinaiya kung ano man tak mga buruhaton. Okay, so napulo pala inin nga aton ginrepak kay makori kunohin baga ano ginrepak taman anay ti ini. So babalikon ta may datay guupod nga aton special guest. Okay, it may damadaop ha akon nga diri parag pidikab nga diri lagas sisigon ta na lang nga God bless. Okay, so adi naton siyahan nga biktima mano ay mano paligid ani dilamaya paligid paligid kaya din kuan
Napahirayla kita kaya no. Para lainin itong mga senior citizen. Pero timidad man no. Pero timidad. Sa Sintay City. Oo, kuwang ka na. O, pwede ka na inin. Hit ngaran. Lito. Dito. Karawata inin ha. May dinin din bugas. Uska kilo. Dilata nga ning kape. Ha? Salamat, sir. Pasalamat kita ha iya. Salamat. Kung hinong ka man. Pasalamat gyud kita itong naad sa Igbaw ha. Hinay pirmi mano. Sige, sige. Tikain ka man. Sige. Sakto lang itong baga may na natunon ha. Okay. Salamat. Okay. Baga kita niya nahin. Namimilinghin. Plants and zombies. Okay, mga kalagsan. Adi nga yun sa dataraan. Di rin niya parang pidigab. Pero kay lagas maga pilgad-gapinin niya. Ito nagtagdumara kung tagantay ni. Maghinulat nga ni kita hinin. May kita ya daw punta na la. Bagat plants and zombies. Hey malo, opay gaga. Kapot, baing ka ha. Kuan. So, makakapot ka pa hinin, makadara ka. So, bugas nganin sura. Kape. Bugas nganin sura iton. Ano ito? Dilata. Ano, pwede na? Salamat. So, hinay ha. Ano man tigyakap na? Kuan, ano pa yun? Anting-anting. Agimat. Ano niya ba ito? Bugas. Bugas. Kananang niya. Pahatag la, tikang dito Igbaw. Pagkailayon. Anasugad. Anasugad ba? Okay. Hinay ha. Atong di bike nga plants. Ano ha, di lamay ha. Pala yung laini. Para kung hit mga sugaday mo ha. Sige. Thank you. Thank you gihapon. Ano natawa ka man? Paligid ikaw. Pero timidad mano. 65. Pero ayun nga Ronald to. Marcelino. Marcelino? Gamba, Suyosa. Sige. Taga din ka mano. Taga din, hikan ra. Ano rin nga, salato na itong layton ha. Pasalamat kita nag-isahatag ito na. Salamat. Labi nagyapan ni Tegbaw na. Ito nga naman no. Roberto, din baga pakuan. Ilan na rin nga sa, may itong bugas, may itong dilatang kape ha. Salamat na nag-sponsor rin. Para lang itong mga senior citizen ko no. Okay. Sige mano, okay. Sulibang ko ngayon, niyan may din ipagdudumarahan nga kanan JC. Oo, man. Welcome to 45th Visayas area. Oo, kanan GCI. Yun ka daw. Oo. Okay. Usainin niya yung talon nga. Maram ka man ng storya. Usainin niya ano. Ang nangumpisa lahat ano. Di kita maaram kung naanin niya pero kada ko siyang kay kaya ngay Japox. Oo. Hay ka magtutuon. Bugas, hay ka magtutuon ng bugas. Wari ka matutuunan. Hay ka malaanon manimay ni. May daka din bugas. Bugas yan kuan, yan dilata. Wari ka matutuunan. Bado ano. Ginugutom ka. Pero kay kanang lanon inin. Ha? Pagtutunan ano? Sige la, inin kung ano man, ikakadi mo lalay na ni hak. Tapos niyan nga to. Dulan na la ikaw ha. Ha? Sige, dulan na la. Sige. O kaya mo lagi ngayon ano, orin yung pagtutunan. Sige, Jap. Yan na la. Alon. Yung nagpapamalas.
Paligid mano, mano. Paligid mano, paligidan nga to. Paligidan ay. Anong nga ron? Jordan, kadianay Jordan. Pasalamat kita, pasalamat. Damon salamat. Okay, okay. Ori sa pa magsangkay kita. Ito no. Oh, Pamabulki. kabulkit. Okay, baga maray naman magkakuan. Diri ka mabido. Bay ka mabido pa rin sa. Bay ito. Magapil lang kita higon mga paragpidi ka ba anay. Gabay lugod. Ha? Pakalanay nin. O balito ano, makuriti yung kanya na pagiglimbasog hiton mga inwa. Mano? So karawatalanin nin ha. Kayo, ano kay salamat ha? Oo, sa pa yan. Oo, abuti isiti ko Oo. Mga kalagsan ito aton kuan ako ilagas na. kay dagas. Oo. Pero kayo nga senior citizen na no. May pa. Mga pera na. 55. Lima pa. Oo, 5 pa. Oo, sakto lang ito, sakto. Ha? Sige mano. Okay. Basta magsarang kay kita. Basta magsarang kay kita. Oo. Okay. Ano, direct good man ano baga ano pa ito no? Mailob ba? At mga siyempre nakilala good man kita ito atong pinananagan. Nakilala kita ito. Direct mailog na direct dulhan kay maram kita at ira sitwasyon gihap. Sering pa iton era yan na good man labanan kabahin iton panginabuhi iton inwaw nganin pidikab it inwaw siyempre nalingkod waka dagdiano pa man nga rason bisang palagat kinukurian talaga at mga paragpidikab kahit iba good man nga mga pasahero mas nagapilira iton inwaw kay malurlaksi and at the same time darag gihapon tira tong kaluoy di nala niraging sasakyan. Nagtagang ka na, waray pa. Ha? Nagkita na kita kanina. Waray pa. Okay, di ka nakita. Ayan na pala. Yan na pala. Kaya din ka mano. Taga San Roque. San Roque. Pero magsangkay kita. Oh, ikaw may nagyakan. Pero ito ni Midad mano. 64. 64. Oo. Inin karawata din mga pakuan inin. Baga palabiyog na grasya pikanginin sa natin yung kanyang kanto. Balitaw bugas inin mano ang ngara na ito niyo? Sergio. Mano Sergio bugas ito nganing kuan baga may dilata nganing kapi-kapi. Ha? Mga salamat ha. Oo iya kita pasalamat nga naigbaw. Sige mano. Sige. Okay. Ayun nga rin Manolando pero timidad daw kayo ga ma-birthday ka na 68. kung kano senior citizen no pero natin anak ayun lang na rin nga sa atong line adin bugas ngayon kuan ngayon baga kapinganin baga dilata nga sardinas. Pwede ta kasaw. Ha? Pwede ta kasaw. Kan parang pidikab leton. Usala ka daw sa kaprag pidikab ha. Ano man yung pini? Ha? Sanulot. Sunod. Di pa kita maaram. Okay, paalayon leton na akon ha. Sige. Salamat kita nga daan dito igbaw. Sige hinay ha. Tikang hina magsangkay na kita manolando. Lando. Okay. Okay. May burila. Oo, sige. Hinay ha, hinay. Maya ka to yun. Okay la. Ayan na rin nga, sa ito na itong lainin. Ganang parang pili ka ba? Upay kayo na nagiyan mo ako. Oo. Pasalamat kita, Tuan. Ha? Sige. Hinay. Okay. Baliwawalo na lang yun. Okay, may danaton usang nga bilin. Ang kanina nga nga nasa ring warinen talon pagtutunan. So pag luluto-lutuan tanala talon. Amo to ni Japox apukunin niya anay na naton Cirilo Raymontiho.
Di kayo na si Bintalon, maram na konti kayong tiya din ba na ko na nagbakasyon ini. Pag uli gintabag niya sa gintabagan niya ko no asawa. Kore pa ko niya talong kaon so gidawin na adi. Nagkuha kita niya pamahawon. Sun cakes on the O, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope Kumawa na comes alive in what you Maring pinapay. Sun cakes Ha? on the O, Kawata. Ayos. Pamahaw. Yan nalat kuan imo sura ang kanon. Maninan dilata ha. Oo. Oo. Mano? Tagadin ka. Ha? Tagadin. Tatulan nyo. Tanto ninyo. Ang ngaran. Oldereco. Dirico. Pero timidad ah. 62. Sige mano inin. Ading ipapakuan mga parang pedicab ano? Oo, parang pedicab gimpapala yun nga. Grasya. Oo ha. Sige mano. Okay. Ano? Istada, didala. Taga din ka? Nga ngaran ni mo? Ano rin ato? Alin rin nga sa atong lain eh. Okay, damo nga salamat. O dito na ako, palayan na. Okay, damo nga salamat, sakay. Okay. 40 City. Inasawan. Pera. Aw lima natin asawa. Aw lima. Hindi dakop nga nagparesto hindi dakop nga nakiyana. Sino kapag dakpa ano yung sala? Wala ko registro man. Ay, ministro taga din ka. Dili ni sentro. Magsangkay kita. Oh, ikaw isang kay Antonio. Alam Alam tayo. Wala rin nga sa tunatong lain eh. Okay, ito. Adin kuan. Dito. Baga bugas, dilata, nganhin baga kape. Makaturon na ako. Oo, wala rin nga sa lahat ng aton layton ha. Mga paambit layton nga grasya, naging palayon ha aton. Ha? Salamat ya Antonio. Sige. Sige. Pagpamasyal sumat ka, wad ka lagawin man ko paristro. Sige. Hinay. Mapay kinataraan tayo ikaw. Oh, guli ko niya din. Mano! Ngaran. Para lang mga paragpili ka, pwede na rin asa. Ito na itong lain niya. Salamat. Sige. Hinay. Maglakat. Ayun na rin asa. Kaya timidad. Ay para mga paragpidikap daday ni adim bugas, dilata nganin kape. Ha? Ha? Sige. Inay. Ayun na rin asa aton layton. Ha? Ano, pidikap, anay dilamaya. May dakola toyo, dilamaya. Okay lang. Oo. Magsangkay kita. Adin kuan baga may din bugas, dilata, ngan baga pangkapi-kapi para yung mga senior citizen nga nagpipidikab ba. Paalayon nga grasya ha. Salamat kito ng grasya ano. Sige magsangkay kita tikang yan na. Ano tuming araw na ano? Ruli. Manuruli. Sige. Pasensya na ang balaong. Sangkay, sorry ha. Sige. Hinay. Napalitan kami ninyo yelo. Sige. Ito na itong baka nakita na no. Atong ginililan tikang pamerkado. Abot tikainin niya. Nga din niya. Tuwan. Mano. Pili ka. Ayaw na ko. Dilamaya. Ayaw na dilamaya. Kanina pa kayong paglinanap. Ito nga ron. Edgar. Pero tumilad.
Binta. Tara na. Oh, sakitan nyo. Oo, tara na mo. Ha? Pasensya na. Day, pasensya na day. Oo. Kanina pagtabli na sa merkado. Sige, na yung ano. Oo. Nakilala ngayon. Dama na kita. Ha? Oo, ngayon. Hindi dala, ang kiwi. Masarap pula. Ikaw at pinakakatapusan. Oo, adin baga. Meron din bugas. Dilata nga nin kuan. Para yung Lenin, di rin akon. Oo ha, di rin na akon. Oo ha. Mga parang tiligab ko no. Sige, sisigong ko na la. Lahinay. Salamat ka mo, 120. Oo, sige. Oo, 120. Thank you. Oo, so amin yan atong pagkakatapusan anong panlabyog ang 20 kabugos. Unta ano baga nakapalipay kita ang pipira naton nga mga natagan nga parang pidikab. O tala. So karon tala na eh. Again, this has been your friend from another stars. Damo nga salamat in behalf on 20 nga mga parang pidikab. Although may damang pipira nga aton ano nga dire parang pidikab nga aton natagan. O siguro magapilgad gihapon adto. Oo, may doon natin didi usa talon nga Adya Plaza nag-usaan. Ori pa ni Malay gintatagan ta kanina, ori nya karawta kay ori man kuno niya paglulutuan. Oo, so gingapil ta na la ginsalinta na la. Baga dudurdulungan ta na lahiya. Again, this has been your friend from another stars. Inin magpapabiling lagyap nga iubos si Sangkay. Ako Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams. Mama, chup chup. Okay. I